podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo a chroeso I bodlediad Rygbi Cymru, podlediad diweddara ni fi nôl, Carwyn Harris, oedd i ar wyliau, jyst dim tan dy fi o gwbl. O'n i es i mewn I waith gynharach da, shorts mlaen, oedd dim tan dy fi o gwbl. Dyn ni mlaen I hynna mewn bach. Ond diolch i'r boes am wythnos diwetha, Carwyn, Evans a Iestyn Thomas. Siwr oedd e wythnos diwetha a, wel, edrych nôl ar y flwyddyn, Carwyn. Wel, yn rhyfeddol, oedd y fi bach o optimism dros y Gweilch yn mynd mas I Munster. Dim bod fi'n moyn o ennill, ond fi'n meddwl nhw yn ennill. Ond yn anffodus, gallwn ni'n bod lot pellach o'r gwir. Ond na, oedd e'n odd heb cael dy gwmni I Carwyn, ond braf gweld bod ti wedi dod nôl ar tywydd bendigedig o dde Ffrainc ato ni ma yng Nghymru heddi. Ie, mae fe'n stinken. Os mae fe'n un teimlo well, dydd ola o'n I yn Ffrainc, oedd e'n dechrau bod y glaf, sori fel, right, time to leave, ond mae fe'n edrych yn dod o fe da fi. Iestyn, siwr mae popeth dy ti? Yeah, good. Ddim llawer di mynd mlaen. Wrth gwrs, mae llawer o newyddion di digwydd dros y diwrnod diwetha, ond gobeithio ni mynd I siarad amdano fe. Ond ie, fi'n credu ddim llawer o beth dy fi amdano'r Gweilch na Carwyn wythnos diwetha. Ond fi'n credu yn ywedig yn y gêm yn erbyn Caerloyw, rather, yn Ewrop, oedd pawb yn felly dweud, o, smom, felly bydd cyfle i'r Gweilch a wedyn ydy wedi colli. So, ni'n ar yr un tywydd fod oedd pawb yn dweud, o, felly mae chance i'r Gweilch a wedyn, na, maen nhw'n jyst mynd I colli. So, ond, wrth gwrs, mae ddim rygbi trafod nawr, so, fi ddim siŵr beth fi'n gallu gwneud fy hun. Ie, nes I diwno mewn I weld y gêm am 8 o'r gloch amser Ffrainc. Maen nhw awr o flaen ni, so da fi awr I aros. Dyna fel, mae'r gêm ddim mlaen, beth sy'n digwydd? Methu gwylio? O'n I awr ymlaen. A wedyn o'n I methu gwylio fe anyway, cos dim hawliau da fi mas yn Ffrainc. Yn lle, nes I wylio fan yn erbyn Grenoble yn y ffeinal Prwyd, a sa'n gwybod os mae unrhyw un arall I gweld yr scenes ar y diwedd y gêm na, ond oedden nhw'n anhygol. O'n i'n meddwl nôl, pryd oedd tro diwetha ti, Carwyn, weld rhywbeth fel na ar gar rygbi, oherwydd fi heb gweld yng Nghymru ers talwm, ta'n credu. Na, yn amlwg oedd yn fod mynd hanesyddol oedd nhw'n gweld clwb o popeth, oedd e'n wych I weld. Mae'n gen fi, rhaid bod yn gen fi gennych mewn ffordd, bod ni'n cael golygfeydd fel yng Nghymru rhagor, achos bod ddim relegation and promotion dyn ni ar y lefel uchaf, yw'r lefel is o rygbi ddim yn cael ei ddangos o teledu. Ni'n gweld pethau fel yna. Y gobeith nawr, wrth gwrs, gyda fan yn ennill y dyrchafiad, Callum Affoni, nôl I Parc y Scarlet, yn y cwpan her. Mae fe'n cael ei ysgrifennu yn y seir, fi'n credu. Ond na, mae'n wych iddyn nhw fel clwb a y gobeith iddyn nhw'n gallu dal I tir yn y 40 ucha tymor nesaf. Ond wrth gwrs, bydd ddim yn hawdd, achos mae'r arian ar y clybiau fyna, mae'n mynd I fod yn dipyn o her ydyn nhw. Na, llongyfarchiadau mawr ydyn nhw. Ie, llongyfarchiadau i'n teulu ni yn Llydaw, a cefnderen i'r fi'n siŵr, mae pawb â cefnder yn Llydaw. A o feddwl bod Stad Breslau fyd yn y pêl-drod yn rhan o'r Champions League flwyddyn nesaf, mae wedi bod yn flwyddyn anhygol iddyn nhw. Iestyn, be oedd y moment fawr o'r benwythnos o'r gemau eraill? Oedd y gemau rhan fwyaf nhw wedi fynd fel o'n nhw'n disgwyl? Oedd un wedi sefydliadau ti o gwbl? So, y peth cynta oedd, of gwrs, o'n I sôn dan o fans fyna, Sam Davies yn chwarae I Grenoble, of gwrs, ddim y cynlyniad o dde moyn. A, of gwrs, fel Cymro, mae fe ddim yn dda I weld Cymro ar y tîm sydd wedi colli, ond pob gobeith I Grenoble blwyddyn nesaf, fod nhw gallu mynd lan i'r top 14. Ond y gêm y penwythnos I fi oedd Bulls yn erbyn Benetton yn y UAC. Fi jyst moyn gêm dda I weld. Ddim jyst un tîm yn rhedeg dy'r gêm a fuddugoliaeth fel
fel Leinster Ulster. A just mae'n gêm dda i weld, a y ddwy dim wedi rhoi na, a falle oedd Bulls i sgori yn syth ar ôl munud neu ddwy, oedd Benetton wedi chwarae'n really dda, a y bach yn boenus i weld Alessandro Gabisi yn drop o'r pas na tua'r diwedd y hanner cynta ar ôl y rediad na gan Rytafe. Rediad gwych gan y skellwr, oedd y pas fewn na, ond Gabisi ddim gallu dal y bel. Ond ie, gêm wych a gobeithio mae Bulls a Leinster gallu roi ni gêm gyffroes hefyd ar y penwythnos. Ie, be amdano ti, Carwyn, neu fe gêm na, cais Keelan Giles, falle, tackle Camille Lopez, be oedd y hoff beth o'r penwythnos? Wel, byddwn i'n gofyn eich hafbwynt, ond mae tackle Camille Lopez yn un o'r pethau mwyaf bizar fi wedi gweld ar gar rygbi eriod. Mae'r boi na'n cael ei dalu i wario rygbi, a mae fe'n rhoi ymdrech fel am mewn. Tesa hwnna'n digwydd mewn gêm 10-10, lle mae un crwt neu crwten, trodfedd yn dalach na pawb arall, dyn ni'n deall. Mae'r boi'n chwarae'r lefel proffesiynol. Dylse fe ddim... Dal di cwyno at fe. Os oedd ti'n gwneud tackle, os ti'n gwneud tackle fel na, oedd yr blaenwyr i gyd, fi wedi wario fel skellwyr o'n gwneud tackles fel na, a fi'n cofio gweiddi atyn nhw. Byddwn ni wedi gweiddi atyn nhw. Ie, bydde fe well fe jyst ddim wedi trial. Bydde fe'n safe face, paid mynd yna, just, fi'n ffili dal lan gyda fe, mae fe'n mynd i sgori. Ond mae bron y fod yn bwnsio unan off y chwaraewr. Mae fe, wel, bydden ni'n embarrassed yn dim ond ymarfer bod wedi llun ar ôl hwnna. I fod yn onest, os oedd Nac o'r awen rhedeg at y fi, byddwn ni'n neud yn peth. Mae fe yn boi mawr. A un oed os fi yn neud rhyw fath o dackle, bydde jyst neud dadlwythiad bant, so ie, bydde fi dal yn edrych fel rhyw ffwl beth fan na. Ie, ond y leia, yn y wario touch yn oedd e. Not even two-handed touch nath yn triol neud os ato. Anyway, fi'n meddwl, be arall oedd yn un o'r hoff bethau ti, Carwyn? Wel, oedd yn amlwg oedd y ffeinal yn galeg y prem. Bod yna gardyn coch, oedd gynnar gêm agos yn amlwg. Dim bod fi'r fan mwyaf o Northampton Saints am yr hanes sgyda nhw o giro Llanelli yn Reading. Painful memories, dal beth pan yn yr hugen ar ôl ni. Ond na, fi'n credu, yn aml ni'n gweld cardyn goch a mae'n sbwylo'r gêm a mynd yn gêm i'n ochrog yn chwarae teg i Garfaddon, beth yn aros yn y gêm a wneud ffeinal rhaid da honni. Na'r unig beth da fi'n credu am gêm ail-gyfle yw ar ffeinal y pethau fel i. Ni'n dieddol o gael gemau agos. A fi'n gobeithio nawr gyda'r URC, mae'n mynd i'r gemau rhwng gynderfynol a wedyn y ffeinal wrth nos fydd na bod yna 3 gêm agos yn blaen i orffen y tymor. Achos mae wedi bod yn tymor da ar y cyfan, dyn ni'n gweud, fel o ran rygbi dim i ni yng Nghymru, ond ar draws, felly, ar draws y bord, fi'n credu mae wedi bod yn tymor eitha cyffroes, ond ie, jyst gobeithio bod y nesaf, byddwn ni'r Cymru felly dim ond yn breuddwydio am fod yn y latter stages, ond byddwn ni felly yn gallu ymuno gyda'r parti. Pwy awyr? Ti'n cytuno na Iestyn bod wedi bod yn flwyddyn da dros y... Ti'n weld ambell i beth sy'n digwydd fel Australia, enghraifft Melbourne Rebels, maen nhw ddim yn parhau ddim mwy, a un o chwaraewyr, fe oedd dyfodol Australia, Gordon, Carter Gordon yn mynd i'r NRL. Be yw dyfarn di o'r flwyddyn yn y gyrfanrwydd, Iestyn? Fi credu mae fe'n yr un peth dros y flynyddoedd diwetha hefyd. Of course, y tîm oedd yn Lloegr, the Worcester Wasps, London Irish hefyd. Mae fe ddim yn dda i weld unrhyw tîm sydd mynd o dan neu chwaraewyr mynd mas o swydd. Ond fi credu mae'r gêm fel y gêm fel Cwpan y Byd final rhwng De Affrica Zena Newydd, y Prem final, mae'r knock-out rounds o top 14 dechrau'r penwythnos. Fi'n edrych ymlaen i gweld Toulon yn erbyn La Rochelle. Yna'n jyst mynd i fod yn gêm dda i wylio, ond mae angen, of course, bach o balance rhwng y ddoi. O fewn, of course, ni'n mynd i cael gêm dda beth bynnag, ond mae fe ddim yn dda o colli clwbiau a chwaraewyr felly, colli swyddau a pethau fel yna. Ie, ar y foment, mae fe
eithafiaeth yn dos. Mae llawer o eitha, mae gemau wych a mae pethau wir trist iawn yn digwydd ar yr un pryd. Be am i ni ganolbwyntio ar glybiau benodol? Nawr ni dechrau, wel, am fod Carwyn di wisgo yr ei gris fel arfer. Carwyn, dechreuwn ni dy'r scarlet, mynd o'r gorllewin i'r dwyrain. Mae newyddion wedi dod mas wrth os ma, ti moyn fynd trwyddo'r newyddion i'r scarlet fyd? Do, so, ti'n cyhoeddi heddi, fe ryddhaodd Steffan Thomas, ffrind i'r podlediad ma, y stori cwbl yn yn ôl, ond mae ble Murray wedi arwyddo o'r Crusaders. Mae fe'n gymwys i chwarae yng Nghymru. Mae fe'n chwarae yn y tri cefn yn benna. Bydd e'n arwyddiad da, fi'n credu. Mae fe'n sicr ti'n mynd chwarae Crusaders os ti'n mynd yn hanner da. Wedyn, bydd e'n ddod o gwybod, os gael sgwrs dyferiod, os oedd half penny falle Johnny McNichol wedi cael ambell iair gyda fe am yr rhanbarth a beth yw e fel i'w chwarae nhw a hynny... A nath e anwybyddu nhw efo? Ie, do. Tefa fan hyn, ti'n saffach. Ond na, mae'n da gweld bod falle chwaraewyr ifanc ni'n gallu fforddio arwyddo ar hyn o bryd yng Nghymru. Wedyn, mae fe yn dda i weld. Ddim yn gwybod os mae dyna falle chwaraewyr ddisiau nhw ni, ond ar yr un pryd mae safon i gael na wedyn, dwi'n mynd beth gwael. Ond wrth gwrs, ochr arall y geinog wedyn yw bod newyddion wedi dod mas, beth yw wedi dioed i llun fi'n credu, Leather Barrow yn cael ei ryddhau ar ôl blwyddyn da iawn yn y marn ni. Credu bod wedi chwarae 14 gwaith yn gyfan i'r rhanbarth a wedi gwneud impact da iawn. Chwaraewr ifanc 24 oed yw e. Drist yw e'n cael ei ryddhau. Fi'n credu felly ar bapur. Mae fe o'r 7 gorau sy'n yn y rhanbarth yn un o bryd. Fi'n gwybod bod Dan Davies wedi ffindo bach o ffôn tuag at diwedd y tymor. Ond does dim dyfnder enfawr da ni yn y crys i'w 7. Fi'n gwybod bod Josh McLeod dal yn rhan o'r garfan, ond y gwir amdani yw, diwm di chwarae mwy na 6 gêm, mae'n rhywun o'r 4 tymor diwetha. Wedyn, fi'n yn gwybod pa hyd yw i gytundeb a beth yw sefyllfa fe, ond os oes rhywun sy'n yn chwarae 6 mas o worst case scenario, beth 22 gêm mewn tymor, mae'n dibynnu lot ar chwaraewyr eraill. Wedyn, byddwn ni wedi licio gweld yn cael blwyddyn arall, jyst achos fi'n credu bod pethau mawr o'i flaen. Mae pwy sy'n arwyddo fe nesaf yn cael bargen a cael chwaraewr da iawn. Fi'n gwybod mae'n gymwys i chwarae'r Alban a fydd e'n mynd un o'r clybiau hynny, fi'n mynd gwybod, ond yn sicr golle'r enfawr i ni yn y sgarlet a dim un o pob lwc iddo fe, achos mae wir yn un o'r chwaraewyr a fi'n credu eith mlaen wneud pethau da, just am ba bynnag rheswm boed yn ariannol neu benderfyniad chwarae, bod e ddim yn mynd i fod yn barc ysgales yma nesaf. Ie, bach o syndod fi fyd. Fi'n credu mae fe'n un o'r chwaraewyr. A sa'n gweud bod chwaraewyr eraill wedi rhoi'r ffidl yn y to llawer o weithiau, ond fi'n gweud bod e byth wedi. Mae fe wastad wedi bod yna, mae fe wastad wedi bod yn gweithio yn galed iawn. Flwyddyn cyntaf na USC, oedd e'n step lan iddo fe. Oedd e'n amlwg, weithiau yn amlwg, a weithiau oedd e ddim. A chwarae teg iddo fe, oedd e wedi cryfhau yn ystod y tymor yn fy marn i. Ond ie, siom i weld e'n gadael. Iestyn, be ti'n meddwl o'r ddau beth yn newyddion yna? Ambell i berson wedi gweud bod y newyddion o ran ar y rwyddiad yn gweud bod falle ddim yn newyddion gorau ar gyfer rhywun fel Ioan Lloyd o feddwl bod fe wedi wario llawer o gefnwr eleni. Ie, of course, ond mae mwy o chwaraewyr dy ti mewn carfan, small. Mae mwy... Of course, mae mwy o cyfleon i llawer o chwaraewyr cael mwy o game time fel mynd i dweud, ond mwy o cysadleuaeth rhwng chwaraewyr. So dim ond un cefnwr dy ti yn chwarae trwy gydol y tymor. Felly bydd pethau lefelau felly mynd lawr, ond nawr mae bach o cysadleuaeth yna, of course mae Iwan Nicholas na hefyd a nawr Murray hefyd. Mae fe'n neud bach o cysadleuaeth, ond ar y foment, fi ddim yn siŵr, fi credu mae Iwan Lloyd dal yn y first choice safle yna. Ond gobeithio mae Murray gallu dod mewn a felly yn ceisio eitha galed i newid hwnna, ond
Ond fi'n credu bydd Iwan Lloyd yn ffain. Ond mae'n ei fod yn cyfroes i gweld beth bydd Murray yn neud, yn wedi dechrau, ond mae ddim llawer o profiad y fe, so gobeithio bydd falle amser dy fe i dod mewn a setlo mewn falle cwbl o gemau yn yr asesu blwyddyn nesaf i just smod, dod lan at y cyflymder fel rhyw ffordd, wedyn falle os mae'n chwarae dda fyna, wedyn mynd mewn i'r tîm cyntaf. Yeah. SLC, bobl sy'n gwrando, Super Rygbi Cymru, mae Iestyn yn barod i defnyddio'r acronym. Carwyn, os o ti wedi asesu Scarlett, siwt ti'n neud e? Mae fe wedi bod yn flwyddyn, wel, eithaf. Fi'n gwneud yw'r cair arall fyna. A diwedd y tymor, dechrau dangos bach o chwarae dda fi'n credu, mae'n deg i weid. Odi, mae sicr, mae bron o fod yn dymor o ddoi honer, le mae'r 20 gêm gyntaf yn siambolic, a mae'r 2 gêm dytha yn cynnig bach o beth, ond i ddwy'n y term maen nhw'n defnyddio yn pêl-drod Cymru ar hyn o bryd, ni mewn transition. Ond na, fi'n mynd credu bod mewn transition, a bod yn gwybod onest, mae'n dweud dymor effernol, siomedig, gwarthus. A dim amharch i'r llewod o Georgia, ond dylse y Scarlett ddim fo'n colli yn erbyn nhw yn y cwpan her yn Ewrop. Yn enwedig adre. I fi, mae hwnna'n ganlyniad embarrassing. Mae fe lan na gyda Cymru'n colli yn erbyn Romania neu Western Samoa yn ôl yn 90au. Mae'n ganlyniad dylse byth i digwydd, a i fi, o'n i felly'n meddwl byddai Dwayne Peel yn stryglan felly cyrraedd diwedd y tymor pan oedd pethau mor wael. Dim yn unig bod ni wedi colli, ond mae'r nifer o gemau wedi colli yn racs, a wedi bod mas o'i erbyn hanner amser. Hwna yw'r siom. Wel ia, gyda Gaerdydd er enghraifft, ond dim yn wedi colli gem yn fwy, ond maen nhw wedi cael 8 pwynt bonus i'w golli gem o fewn 7 yn fwy na'r Scarlett. Mae hwnna'n dangos bod nhw'n mewn gemau. Mae Scarlett wedi bod mas o'i erbyn hanner amser, 20 pwynt, 30 pwynt law. Sy'n gobeith, mae pennau wedi cwmpo. Fi'n credu, mae angen camoliaeth, wrth gwrs, achos maen nhw'n troi fod o'n cael 2 buddigoliaeth pwynt bonus yn erbyn y tîmau gwanna yng Nghymru, yn y gyngred, fi'n mynd gweillhau, ond maen nhw wedi cael y buddigoliaethau hynny. Y bron yw, gymryd i gormod amser, ydyn nhw sorto'r amddiffyn mas, fi'n credu mae 6 gêm gynta, 8 gêm gynta, o'n nhw fel y môr coch yn agor. Oedd rhywun yn rhedeg, a 2-3 tackle yn cwmpo off yn syth. Maen nhw'n weld i gwella hwnna, a gobeithio nawr, gyda Jared Payne, pre-season arall yn gweithio ar amddiffyn, a bod hwnna'n tynhau eto. Ond mae hefyd wedyn, mae angen nhw sgorio fwy o geisiau. Mae pob un yn siarad am y Scarlett Way o chwarae. Ond o beth i fi'n cofio'r Scarlett Way, oedd nhw'n mynd ar bel yn Llydan a'n sgorio ceisiau am sport. Dyn nhw wedi gwneud na lenni, so fi'n credu maen nhw wedi sgorio nifer lleia o geisiau yn y gyngred. Wedyn, ddim yn gallu trafod tîm yn chwarae ffordd special nhw, os na dyn nhw'n byw lan yr enw ni o sgorio ceisiau. Wedyn, y gobeith yw nawr, newn nhw anghofio, dim anghofio ar ei gêm cyntaf, ond newn nhw fel edrych ar heina mynd reit. Ni byth yn cyrraedd y lefel na to. Beth geithon ni erbyn Zebra, geithon ni erbyn y Dreigiau, hwnna'r starting point. Mae angen nhw wella llwyth, achos buddigoliaethau erbyn tîm gwan oedd y 2 buddigoliaeth na. Ond, i fi, mae rhywbeth i weithio gyda nawr a platfform i adeiladu ohono fe, achos mae'r tymor nesaf yma yn hanfodol i'r 4 rhanbarth. Yn enwedig, os oes fwy o sôn am dorri'r rhanbarth, mae rhaid i'r rhanbarth yna brofi bod nhw werth i cadw, a ffordd cyntaf wneud hynny yw ennill ar y ca. Fe weithiau popeth arall unan mas, os yw'r tîm oedd yn ennill ar y ca, sdim esgus i gael gwared yn nhw. Pan nhw'n colli fel mae'n gwneud lenni, mae problems yna. Ie, yn sicr. Mae anafiadau wedi wared rhan mawr o'r flwyddyn hefyd i'r Scarlett, a colled enfawr Tommy Lewis, fi'n drist iawn am ei anef fe, mae fe ddim yn edrych yn dda iawn. Joe Roberts hefyd, anaf hir dymor. Fydd ddiddorol iawn i weld rhwng nhw'n dod nôl flwyddyn nesaf. Na dechrau dy ti Iestyn yn dod i Carwyn. Gobeithio am flwyddyn nesaf i'r Scarlett, be yw'r gobeithio, a be ti'n gweld a rhagweld sy'n mynd i wella, a be ti'n poeni am ar gyfer flwyddyn nesaf? Gobeithio mae'r
y Carwyn jyst i sôn amdano'r Scarlet Way, mynd ar bel a yn mosod yn eitha dda a sgwri ceisiau. Y beth cyntaf chi rhaid i cael i wneud na yw pac sy'n gallu cadw'r bel a dal ati at y bel yn ymwedig mewn y set piece, sgrym, llinell, pethau fel yna. Dim eisiau fod fel y Springboks a'r bomb squad a yn dominyddu pob sgrym sy'n mas na. Jyst eisiau fod yn cadarn, ennill y bel, a wedyn mae'r cefnir gallu dangos beth maen nhw'n gallu gwneud. A fi credu, yr un o'r pethau mae rhaid nhw gweithio arno yw'r pac. Roi real ffocws ar y sgrym a'r llinell. A mae fe'n anodd herwydd un o'r positive shoots oedd Alex Craig yn yr ail reng. A un o'r chwaraewyr oedd wedi gwneud llawer o daclen yn yr amddiffyn. A cwbl o chwaraewyr fel yna, rhywun fel yna yn y reng ôl, a felly bydd momentum yn dechrau. Ond os maen nhw'n dechrau yr un ffordd yn nhw wedi blwyddyn diwetha neu blwyddyn hyn, y tymor diwetha, fi credu mae fe dal yn tymor diwetha, nawr mae'r tîm oedd y Gymru i gyd mas. Os maen nhw'n dechrau yr un ffordd, wedyn mae cwestiynau yn dod mlaen amdano beth sy'n digwydd dy'r ffordd y pethau fel yna, herwydd yn nhw wedi troi rownd rhyw fath. Wrth gwrs, ddim yn erbyn y tîm oedd orau, dim disrespect i Zebra o Dreigiau, ond y pac yw'r beth pwysig dy tymor nesaf. A nhw'n gallu aros mewn gemau, fel yr un ffordd mae Cyrraedd yn ei blwyddyn me. Wedyn, mae bach o beth wedyn i gallu adeiladu ar hwnna mewn i'r flynyddoedd nesaf. Carwyn? Wel, wedrych ar fixture list... Oopsie, sorry. I'm really excited yma. Wedrych ar fixture list y Scarlet blwyddyn nesaf. I fi, mae'r tymor naillai yn mynd yn dda, neu wedi gorffen erbyn Hydref y 12. Mae'r bloc o 6 gêm gyntaf, mae 5 o nhw yn rhai gallu dylse'r Scarlet ennill. A fi yn sylio'n ar y ffaith bod ni wedi gwneud y dwbl dros Gaerdydd leni. Falle nid na ddim digwydd. Wedyn, felly mae 4 mas o 6 fydd e. Ond, os gen i 4 i 5 buddioliaeth yna, gemau ail-gyfle. Optimistig, one-eyed, fi'n gwybod, ond mae'r rhaid cael bach o beth. Fi'n credu bydd y momentum bydd nhw'n gallu adeiladu o hwnna yn cario nhw drwy'r tymor. Achos yn enwedig, mae'r Leinster a'r taith i'r De Affrica yw'r 2 gêm o'na. Son i'n disgwyl lot o fyna. Ond fi'n cytuno, fi'n credu mae angen tynhau'r pac, mae angen cael y pac yn gweithio fel un. Mae gwynebau newydd yn dod mewn, mae lot o stalwarts sydd wedi bod lawr o Barc Ysgarlais ers blynydde wedi mynd, a mae lot o chwaraewyr ifanc yn enwedig yn y 5 blaen a hefyd. Maen nhw gyd yn gorfod rhoi marc lawr, maen nhw gyd yn mynd i gorfod wneud i gwaith yn cryfhau, yn gwella, fe maen nhw'n uno yn y sgrym, achos dim pwynt cael Tommy Lewis, Joe Roberts, Sam Costello yn y linell ôl, a ble mae'r un dod mewn o'r cefen, torri rhwng y 20 a'r 30, straight ar y postion yn Parc Ysgarlais fi'n gweld yn awr. Does dim pwynt meddwl am hwnna os na dyn nhw'n cael pêl da. Os gymaint o weithio leni ni wedi gweld cico wrth Gareth Davies neu Sam Costello yn cymryd y bêl i'r dacl achos bod y bêl yn araf neu'n effernol. Mae angen pêl cyflym. Os gen i bêl gyflym, gall yr olwyr na ddangos be maen nhw'n gallu gwneud. Ond, y tymor gwarthus leni, mae yna optimism dy fi ar gyfer blwyddyn nesaf. Symudwn ni mlaen ar y nodyn o optimism fyna i'r Gweilch. Wrth gwrs, heb os na goni bai, y rhanbarth gorau yng Nghymru eleni, os ti'n edrych ar yr ystygdeg, os ti'n edrych ar bron popeth ynghyd â'r tabl yn y diwedd. Oedd cyrraedd y gemau ail-gyfle, oedd hwnna'n obeth o ti'n gweld Iestyn cyn dechrau tymor, neu oedd hwnna'n pipe dream yn dyfarn di? Ni wedi rhoi nhw 11, fi credu yn y gyngred ar dechrau'r flwyddyn. Fi gallu gweld ble mae Toby Booth wedi cael y glas half empty attitude o fi. Fi gallu gweld ond o'n i ddim... Oedd cwbl o bobl yn dweud,
pac gwylch yma, maen nhw'n gryf, a ni'n gallu gweld rhywun fel Nicky Smith, rhywun fel Dewi Lake, Tibrick dal na, Jack Morgan dal na. Ond y peth i fi oedd, faint ni'n mynd i weld y chwaraewyr yna trwy gydol y flwyddyn. A, of course, cael rhywun fel Nicky Smith am y blwyddyn cyfan yn wych. A bydd e'n colled enfawr ar diwedd y tymor. Ond yn i ddim yn meddwl amdan o fe fel, mae Gweilch, mae rhaid i'r Gweilch gorffen yn y 8 ucha. Y blwyddyn cyn, nhw ddim ond i ennill 5 gêm yn ei asesu. A, of course, of Europe di felly newid y tymor fe rhyw ffordd, ond nhw ddim ond i ennill 5 gêm, nhw wedi cael 2 gêm gyfartal yn erbyn Scales y Stormers, a nhw wedi colli popeth arall. A yn i jyst meddwl, reit, jyst cael fwy o fuddugoliaeth yn y blwyddyn diwetha, a wedyn beth bynnag sy'n digwydd yn digwydd. A yn y wedig ar ôl y gêm yn erbyn Leinster, fi ddim wedi cael llawer o beth, a fi ddim wedi gwneud y stats di USC, ond yn i'n meddwl hwnna'n eitha cywir. Ond yn wedi gwneud rhywsut, fi ddim yn siŵr, ond mae tîm oedd Toby Booth di gwneud na dros y blynydde, a maen nhw'n just gwybod fel i ennill gemau a newid pethau fel yna yn hwyr yn y tymor. So, gobeithio blwyddyn nesaf, of course, colli rhywun fel Nicky Smith yn mynd i fod yn broblem i unrhyw dîm, ond os mae'n gallu dal ymlaen at y fantes na dy'r sgrym, dy'r llinell, dy'r sgalmau symudol, fi gallu gweld bod y Gweilch yn aros yn yr 8 ucha. Fi'n credu bydd falle bach o dip, of course, nhw wedi cael 50 pwynt ar gyfer y tymor. Fi'n credu bydd bach yn llain yna. Ond ie, mae'n fod diddorol i weld, ond gobeithio bydd mae'r platform dyn nhw, os mae hwnna'n cario ymlaen flwyddyn nesaf, byddwn yn dda i weld bach o mwy o beth mae'r cefnir gallu gwneud. Mae llawer o flynyddoedd nawr, mae llawer o bobl yn dweud, os mae Gweilch ddim yn gwneud dim byd i'r gêm ymasodol, ond mae wedi fod fflachiau o elfennau positif mewn yna, ond felly ddim y complete attacking game, a gobeithio i'w Gweilch, maen nhw'n gallu gwneud newidiadau dros y cyn dymor, a felly dod mewn tymor nesaf, dim mwy o all-round game fel maen nhw'n dweud. Falle'n anodd i ti, Carwyn, ond byw dy uchafbwynt o'r Gweilch eleni. Efe gêm Caerdydd ar gau Rygbi, wel, os oes ti wedi gweld rhan fwy o fe. Efe gêm yn erbyn Seil, efe perfformiadau ar ddiwedd y tymor yn erbyn nhw angen y fuddugoliaethau 5 pwynt yn erbyn Caerdydd a Dreigiau'n llwyddo i gael be sy'n sefyll mas i ti? Fi'n credu ti'n gorfod rhoi cyrraedd y gem ail-gyfle fel uchafbwynt, achos colli Gaerloyw yn y cwpan her, buddugoliaeth yn erbyn Ulster fi'n credu, wedyn 2 golled drom erbyn Leinster a Bulls. Oedd ddim hawl da'r tîm na gyrraedd y gem ail-gyfle. I fi, o'n nhw wedi rhedeg mas o'i lwc, oedd ei lwc nhw wedi mynd. Ond, a fi'n gwybod, at lot o beth rhoi plaid nhw, ond ti'n reido dy lwc pan ti'n cael e. Mae'r ffaith bod Toby Booth wedi gallu codi'r chwaraewyr na lan ar ôl yr ail gysfa 60 pwynt, a wedyn cael nhw gael 2 buddugoliaeth gyda pwynt bonus, just yn destio yma iddo fe, a fi'n credu, mae cadw chwaraewyr yn holl bwysig i unrhyw garfan. Ond os ydych chi'n ffordd o'r Toby Booth, mae'n mynd mor bwysig bod chi'n ei cadw fe a'i dîm oddi ar y cach. Fi'n credu, mae beth mae fe'n adeiladu yn y Gweilch yn remarkable. Mae'n rhywbeth dylse'r rhanbarthau eraill, ond gemfigenus ono fe. Does dim hawl da ni fod yn cyrraedd rowndiau cyn-derfynol yn Ewrop. Does dim hawl da ni gyrraedd y gem ail-gyfle ar stad mae Rygbi Nghymru yn ar hyn o bryd, ond dyma le i ni'n edrych nôl ar y tymor, mae'r ddoi beth nawr i digwydd. A fi'n credu, beth sy'n wych i weld â Toby Booth hefyd, yw'r ffordd mae fe yn engageo gyda fans ar y gwefannau cymdeithasol, a mae'n edrych fel rhywun eitha sych a caled by the book. Ond wedyn, mae'n neud y pethau mae gyd ar y gwefannau cymdeithasol a really di prynu mewn i'r holl
beth o fod yn un rhanbarth yn uno pawb, ond mae hefyd wedyn yn cael eu cefnogwyr i gyd ar ei ochr e. Mae beth maen nhw'n adeiladu. Gallen nhw gadw bwth am y 5 tymor nesaf, dew o i'r leith nhw. Fi'n cytuno falle bod angen i'r Gweilch dynnu sanau mas, dynnu sanau lan, a ddechrau sgorio ceisiau, ond yr unig beth gyda hwnna yw pan wnaethon ni weld nhw falle yn erbyn Gaerdydd a yn erbyn y Dreigiau, angen y 4 cais, bach o panic yn trio mynd am y ceisiau'n gynnar, oedd e ddim cweit yn gweithio. Fi'n credu mae'r platform stan nhw'n y blaenwyr, sticwch da hwnna, a fyddwn nhw'n bell off o gyrraedd y gemau ail-gyfle, os na fydden nhw yn y gemau ail-gyfle flwyddyn nesaf to. Stick to what you know. Wrth gwrs, fel pob rhanbarth, maen nhw'n colli chwaraewyr, a Alex Cuthbert, George North, Nicky Smith, maen nhw'n 3 chwaraewr enfawr, ond sy'n edrych ar faint o rygbi maen nhw wedi wario eleni. George North a Alex Cuthbert, falle ddim wedi chwarae rhyw lawer. Ti'n methu gwybod faint yw dylanwad nhw yn y stafellau newid. Wrth gwrs, fi'n siŵr bod nhw'n cael dylanwad enfawr yn ymwedig y ddoi lew fyna a Nicky, ond os ti'n edrych ar y rhanbarthau eraill a faint o chwaraewyr maen nhw'n colli, chwaraewyr tîm cyntaf falle maen nhw'n colli, mae rhan fwyaf o'r Gweilch yn aros na, yn dos, yr cnywllyn na. Os yna lawer o obeth ti'n credu Iestyn am flwyddyn nesaf bod nhw'n gallu cyrraedd y gemau ail-gyfle to, neu hyd yn oed fydd yn well eto da ambell i arwyddiad da, ni'n gweld Kieran Hardy yn mynd draw na, neu ambell i chwaraewr arall yn mynd i dod na fyd? I fi credu bydd nhw'n aros tuag at yr un lefel. Os maen nhw'n gallu wneud beth nhw wedi wneud tymor diwetha blwyddyn nesaf, yn ymwedig dy'r cuts a popeth, fi credu bod yna'n still yn job yn wych i unrhyw dim o Gymru. Ond mae fe just rhywbeth i'r Gweilch. Mae just pattern yn clico wedyn. Mae tîm oedd yn meddwl o rhaid ni mewn gêm yn hyn. A dyna beth mae'r Gweilch wneud trwy gydol y tymor. Maen nhw'n aros mewn y gêm, a wedyn, os mae cyfle dyn nhw yn y 10-12 munud ola, maen nhw'n cymryd e. And, of course, os maen nhw'n gallu gwneud cwpl o rwyddiadau eraill, yn ymwedig yn y cefn, of course, rhywun colli 3 ysgell mewn ffordd. Of course, mae North i symud mewn i'r canol, dy North Cuthbert a Matt Prothero hefyd. Mae fe edrych fel safle ble mae'r Gweilch eisiau dod o rhywun mewn. Ond fi credu bydd yn ymwedig mewn y Carwyn, fi credu bydd llawer o beth mewn yn ymwedig beth maen nhw wedi gwneud blwyddyn yma. Of course, ennill gym knock-out Europe am y tro cynta fel rhanbarth. Fi credu bydd yna'n mynd lan at rhyw ffordd tymor nesaf yn y cwpan her. So, gobeithio wneud yr un peth o blwyddyn diwetha. So, mae'n gallu mynd cam yn uwch. Wedyn, mae fe just yn wych i weld yn Rygbi Cymru. Fi'n credu bod yn meddwl eitha llawer am Harry Houston o random mewn i drafodaeth oedd yn digwydd ar ddydd y farn rhwng Gareth Jowen a Alex Cuthbert. Ond fi'n credu bod fe'n un o chwaraewyr maen nhw'n meddwl llawer ohoni. Bydd yn ddiddorol mae boes fel Dan Edwards a Reuben Morgan Williams yn barhau flwyddyn nesaf. Wrth gwrs, Rubens bod yn wych yn fy marn i eleni. Wel, os mae fe'n gallu barhau i fod yn wych y tymor nesaf, a Dan Edwards falle wedyn fe a Jack Walsh yn brwydro fwy am y Crys Rhif 10, na bydden nhw'n gobeithio bydd Max Nagy yn hollach am yr holl flwyddyn yn gallu bod na am yr holl flwyddyn yn hyd a Iestyn Hopkins fel cefnwr. A wedyn reit frwydr rhwng Jack Walsh a Dan Edwards am y Crys Rhif 10 yn y hyd a Owen Williams wrth gwrs. Symud yn ymlaen i Gaerdydd. Pwy sy'n bod yn dechrau ddod hwn? Cos mae fe'n un anodd yn diwedd Caerdydd i roi barn ohono, oherwydd mae wedi bod mor bositif, mae popeth mor dda, ond ar yr un pryd, penderfyddugoliaeth. Mae ddoi ochr i'r sides of the coin fan nhw'n geiriau Saesneg, ddoi ochr i'r arian. Carwyn, beth ti'n credu o'r flwyddyn mae Caerdydd y cael? Rhwystredig byddwn ni'n galw fi'n credu. Yn amlwg, mae cael dim ond 4 buddigoliaeth yn y gyngred.
yn siomedig o feddwl bod dwy rhanbarth di gorffen yn is yn y tabl na Gaerdydd. Ond ar y llaw arall, maen nhw wedi aros yn y gemau yma am gyhyd. A mae lot i weid am hwnna fi'n credu, achos pan ti'n edrych ar canlyniadau, wel, y tair am y ffordd, y Gweilch hefyd mewn ambell i gêm, maen nhw wedi cael eu chwythu mas o'r parc. Wedyn, yn sicr, mae yna obeth fod pethau yn mynd i wella i Gaerdydd. Fi'n credu, fi'n gwybod wedi anafu hyn, mae Sidi'n dod nôl fel maswr. Fi'n credu bod hwnna'n byth da, achos fi'n credu felly lot o felly broblem Gaerdydd wedi bod leni. Maen nhw'n allai wedi cico penalty bob tro, mae'n yma postio bob tro, neu ddim o gwbl. Maen nhw'n wella'r balans, felly o pryd maen nhw'n cico am y postio, pryd maen nhw'n am y cornel. Ond fi'n credu bod na rwyddion felly bod pethau yn mynd i wella. Yn amlwg, be maen nhw'n colli yn yr olwyr yn enwedig yw lot fawr o brofiad gyda Thomas Williams yn mynd a'r ddoi ganolor sydd wedi bod yn arwyr lawr o'r barc yr arfe ers blynydde nawr. Wedyn Dyn ni'n licio meddwl bod nhw'n mynd i gael blwyddyn gwell, ond mae'n mynd i fod yn galed pan ti'n colli profiad fel la, a wedyn ti'n edrych efo Ellis Jenkins yn yr engol. Fi'n gwybod falle bod ni'n diwar yn gwybod o rygbi, a beth bydde neb yn dymuno gweld yn par achos anafiadau, ond mae'n mynd i fod yn blwyddyn herio fi'n credu i Gaerdydd yn nesaf, jyst falle diffyg profiad falle sydd angen yn nhw i gael nhw dros y lein mewn gemau. Nhw a Scarlett, fi'n credu sy'n colli fwy o brofiad yn dyn nhw, a ti'n edrych ar pwy maen nhw'n colli Turnbull, Ellis Jenkins, Halo, Thomas Williams, mae'n gweud, hyd a Lilo, byddwn ni'n gweud, oedd e ddim ar y leavers list i Gaerdydd, yw'r neges sy'n mynd o gwmpas, a mae hwnna'n rhywbeth i felly edrych ymlaen amdano, so'n go yn sicr, ond oedd e ddim ar y leavers list. Anyway, sy'n mynd o'n i ymlaen, cyn i fi gweud rhywbeth o fi ddim yn gwybod, ond mae rhyw deimlad fi'n credu yng Nghaerdydd ar y foment bod strwythyr ydyn nhw. A fi'n gallu gweld, wrth siarad rhywun fel Matt Sherritt, mae'n glir bod yna strwythyr cynllun da fe o sut mae fe moyn chwaraewyr i chwarae, sut mae fe moyn safleoedd benodol i chwarae, mae fe moyn deuddeg sy'n gallu chwarae da'r bel yn ei ddwylo, mae fe ddim moyn deuddeg fel mae fe ddim moyn crash ball deuddeg, mae fe ddim moyn rhywun fel na, mae fe moyn rhywun fel Ben Thomas, Rory Jennings, mae fe arwyddiad o Newcastle, mae fe'r un fath a Ben Thomas, mae'n gallu chwarae deg, mae fe'n licio chwarae dy'r bel yn ei ddwylo, sa'n gwybod llawer fwy amdano fe, ond mae hwnna'n dilyn y cynllun yn amlwg. Dan Thomas arwyddiad dda, falle mae fe ddim y chwaraewr oedd e rhyw 4 mlwyddyn yn ôl, lle oedd e'n torri lan popeth, oedd e'n edrych yn fel, chwaraewyr saith fwy o gorau Lloegr ar y pryd, yn gyngor y Lloegr, fel Thomas Young ar y pryd, oedd y ddau gorau yn Lloegr, a oedd ddim yn cael yngharfan Gymru, oherwydd y cryfdydd dyn ni, ond wedyn, fi'n credu, mae hwnna'n arwyddiad arall dda, maen nhw wedi ail-arwyddo chwaraewyr, o'n i ddim yn disgwyl i nhw gadw, Teddy Williams, o'n i falle poeni bydde fe'n gadael, Mason Grady, o'n i'n poeni bydde fe'n gadael, mae'r ddoi di aros yng Nghaerdydd, a fyd maen nhw wedi llwyddo i gadw hyd i boes fel Cam Wynnet a Evan Lloyd yn y gystal, a Evan Lloyd yn y wych ar ddydd y farn, a mae fe'n edrych fel, mae fe'n dechrau dod mewn i ddealltwriaeth o'r safle, mae fe'n mynd i fod yn ware i'r dymor yn bachwr, yn ei ail flwyddyn yn chwarae teg iddo fe. Fi'n eitha gobeithiol ar gyfer Gaerdydd, ond y peth sydd yn poeni fi yw'r diffyg brofiad na, a y reswm maen nhw wedi colli eitha lawer o gemau yn y 10 munud ola yw diffyg profiad, diffyg dealltwriaeth o weld gemau allan. Iestyn, wyt ti'n meddwl bod rhywun fel Callum Sheedy yn gallu helpu hynny, neu ti'n credu bod angen ambell i arwyddiad arall, yn ywedig os ti'n meddwl am mewnwr nawr. Dim ond Ellis Bevan fi'n credu sy'n mynd i fod yna flwyddyn nesaf, maen nhw angen rhywun dy bach o brofiad na, fel naw arall i fod dy fe. Ie, fi'n credu
Fi credu yna beth oedd y problem dy Caerdydd, dy'r Cris 10 blwyddyn yma. Wrth gwrs oedd dy bu yna, ond oedd neb arall yn really cystadlu dy fe. Wrth gwrs oedd Alfred Robson wedi cael cwpl o gemau, ond nawr mae Sheedy'n dod mewn, mae mwy o cysylltiaeth yna, un peth dy Scarlett yn gynharach dy'r cefnwyr, ond nawr mae rhywun fel Sheedy gallu dod mewn, a felly bydd mwy o gemau maen nhw wedi colli, felly'n troi mewn i gemau, felly bydd nhw ennill. Wrth gwrs, maen nhw wedi colli llawer o brofiad yn dod o rhywun mewn fel Dan Thomas. Y chwaraewyr ifanc yma fel Mackenzie Martin, fel Alex Mann, fel Cam Wynett. Wrth gwrs, felly bod ni ddim gweld llawer yn nhw mewn Cris Caerdydd blwyddyn nesaf, os maen nhw mewn Cris Coch dy Cymru. Ond bydd nhw wedi cael flwyddyn nawr o chwarae ar y lefel yma. Wrth gwrs, blwyddyn diwethaf, nhw ddim wedi cael y brofiad yna o chwarae yn y gemau UAC. So, fi credu bydd cwpl o gemau agos, bydd ni wedi gweld Caerdydd falle colli yn y munudau ola. So, wrth gwrs, y ddwy gêm yn y Werddon yn wedi colli yn eitha hwyr yn y dydd, ond fi credu bydd fwy o gêm yna. Fi credu bydd mwy nhw'n troi mewn i gemau bryd mae Caerdydd yn ennill, a dal ati yn y gemau yn y funudau ola. So fi credu bydd yn gêm blwyddyn mwy positif i Caerdydd blwyddyn nesaf. Fi ddim yn siŵr amdano'r wyth ucha, fi credu bydd nhw mwy agosau i'r tîmoedd yna, fel wnaeth i gweld Edinburgh Lions, Connacht, y Gweilch. Ond fi credu bydd mwy fuddugoliaethau yn dod dy tîm match. Of gwrs, dy Sierra, dim ond blwyddyn cynta fe fel prif hyfforddwydd hefyd. So mae fe'n dysgu fe rhyw ffordd yr un peth, fel y chwaraewyr ifanc sy'n wedi gweld dros y flwyddyn. So mwy o brofiad y fe, dy'r prif swydd, a gobeithio bydd blwyddyn nesaf bydd pethau'n wella. Ie, a fi wedi meddwl llawer ohono fe, Eleni, fi wedi meddwl bod wedi gwneud. Os ti'n moyn rhywun i siarad lan Rygbi Cymru, mae fe wedi bod yn wych. Ti'n sôn am booth fanna fyd, mae fe wedi bod yn dda iawn. Mae Peel wedi bod dan llawer o bwysau o bob rhan, a mae fe wedi bod yn flwyddyn anodd iddo fe, ond mae pawb yn gobeithio bydd popeth yn troi o gwmpas iddo fe. A mae Dai Flanagan, mae fe wedi cael flwyddyn anodd fyd, ond fi'n credu bod pethau'n dechrau dod at ei gilydd yn y Dreigiau o ran pethau tu ôl i'r llenni, sy'n mynd i helpu fe blwyddyn nesaf. Sawl fuddugoliaeth i'r gydydd sy'n rhoi rhif arno fe. Fel y Scarlett, fi'n credu mae dechrau'r flwyddyn mor bwysig iddyn nhw. Maen nhw fyd, o'n i'n edrych arno fe ar Pod Caerdydd ddo, a oedd yn gweud lle nhw'n gallu cael 56 fuddugoliaeth cyn drwad y flwyddyn. Mae rhaid nhw'n cael y buddugoliaethau fyna oherwydd diwedd y flwyddyn yn mynd i fod yn anodd iawn. Ie, fi'n meddwl, ti'n rhoi fi ar y spot fan hyn nawr. Fi falle well flwyddyn ei wath na Eleni, ti'n credu? Fi'n meddwl well, a fi'n credu bydd cwbl mwy o fuddugoliaethau yn y cyngrau. So, 6 i 7 rhywbeth fel yna, fi ddim credu bydd nhw'n cael... Bydd nhw agos i 50-50, agos i 9, so fi'n credu 7 rhywbeth fel yna. Carwyn? O'n i'n mynd i weid, 7-8 yma fi'n credu. A dim amarch i'r Dreigiau, ond does dim cefnog o'r Dreigiau mae amddiffyn os yma'n iawn. Fi'n credu mae hwnna yn anffodus yn ddoi fuddugoliaeth i'r 2 rhanbarth arall yn dyfe. Fi'n gallu gweld nhw'n cael 8 buddugoliaeth. Achos y gwir amdani yw, a to dim amarch i'r clybiau yma, ond mae Zebra, Cyrraedd, Connacht, a'r Lions na yw feiddi. Mae nhw na... Connacht Getre. Connacht Getre, ie. Os ti'n edrych 4 yna, na 4 bydd gyda'i ti. Ti'n cael 2 o'r Dreigiau, mae 6 da ti fyna, ti'n gobeithio bod ti'n falle yn cael tîm arall De Affrica sydd ddim yn teithio'n dda adre, a bod ti'n falle yn cael Glasgow yn ystod ffenestr rhyngwladol. Wedyn, mwy buddugoliaeth ydi wedyn, ti'n bron o fod yn yr wyth ucha. So fi'n credu
Mae'r buddigoliaeth ei gael na, mae rhaid tîmoedd Gymru waren well yn erbyn y tîmoedd ni'n hytrach na jyst roed ystod. Ie, bydd yn diddorol beth sy'n digwydd da Ulster flwyddyn nesaf. Maen nhw mewn cwbl o broblemau, gawn ni weld beth sy'n digwydd yn nhw flwyddyn nesaf. Mae Carwyn yn barod i gweud bod Dreigiau mynd i fod yn fuddugoliaeth i bob un o'r rhanbarthau, gytre a ffwrdd. Pawb arall, fi wedi clywed yn sôn bod y Dreigiau mynd i fod yn well blwyddyn nesaf. Iestyn, pwy sy'n gywir? Wel, mae'r Dreigiau yn bydd i'r Gweilch ar faes Rodney Pryd pob blwyddyn, so ie, mae yna un. Mae fe'n anodd, herwydd fi'n credu mae blwyddyn mae fe'n pwysig, ond mae fe ddim yn yr un pryd. Wrth gwrs mae ffordd newydd dod mewn, mae tir dod mewn. A gobeithio mae fe'n plico yn gyflym. A fi'n credu mae yr un peth dy Caerdydd, mae dechrau tymor y Dreigiau yn holl bwysig. Wrth gwrs, fi'n credu mae fe bron yr un peth dy pob rhanbarth, herwydd mae'r pawb yn mynd mas i Africa ar diwedd y blwyddyn. Ond mae fe just dechrau i Dreigiau yn mor bwysig. Os mae'n gallu ennill cwbl o gemau gyntaf, fi'n credu bydd cwbl o pobl yn targedu'r gêm yn erbyn y Gweilch ar Rodney Pryd yn barod. Gêm gyntaf tymor, so ni'n gallu dechrau gêm neu dy fuddugoliaeth. Bydd bach llawer o momentum dyn nhw yn ennill gêm ddarbu, ond y peth y Dreigiau yw, mae'n ennill gêm, a wedyn maen nhw ddim yn adeiladu arno fe. A fi'n credu dyna beth yw'r peth pwysig. So, o'n i'n cofio blwyddyn cyn y flwyddyn diwetha, a nhw wedi bydd i Munster, bydd i Gweilch. A wedyn nhw wedi just ddim di adi lan at trwy gydol y tymor, wedyn oedd Ewrop ddim di mynd yn dda yn y cwpan her, a wedyn oedd diwedd y tymor wedyn yn fel bac i square one fe rhyw ffordd. Ond y dechrau yna mor bwysig, ond fi ddim siŵr os mae pob rhanbarth yn mynd i cael dwy fuddugoliaeth. Mae hanes yn dweud rhywbeth arall. Ie, fi'n ceisio gweud be fi moyn. Sorry, fi'r ddoi ffens fan hyn. Mae rhan o fi sy'n edrych ar garfan y Dreigiau, pwy maen nhw wedi arwyddo, a fe sy'n mynd mlaen tu ôl i'r llenni a mynd, reit, mae hwn yn edrych yn bositif. Fi'n synnu bod Mefin Davies dy gadael, hwnna'n un pwynt. Ond heb law am hynny, fi'n meddwl Fio Tia yn arwyddiad dda, fi'n meddwl bod ambell i arwyddiad yn y pac yn dda, yn wedi yn yr ail reng. Fi wedi synnu faint maen nhw wedi cryfhau yn y rheng ôl, falle. Fi'n credu falle oedd angen ar arian yma, dwi'n meddwl, y cefnwyr bach fwy yn fy marn i, ond mae dal arwyddiad dda wedi bod yn y cefnwyr dy Harry Wilson, mae fe'n edrych fel maen nhw'n cryfhau. Ond ar un pryd, oedd holl sôn na cyn flwyddyn diwetha, cyn flwyddyn yma sydd jyst i bod yn dod. Mi'n cofio bod yn un o'r siarad i Dai Flanagan ar ddechrau'r flwyddyn, sôn am, wel, mae 4 o'r 5 gêm gyntaf dyn ni gytre, mae cyfleiredd dyn ni i cael fuddugoliaethau. Dathon nhw mas o hwnna, un i fuddugoliaeth yn y 40 dyn y Gweilch, ond 40 dyn y Gweilch yn y gêm na. Felly, maen nhw angen troi pethau gwmpas, Carwyn. O ti'n swnio fel ti ddim yn gweld yn digwydd eleni, pam ti'n gweld na? Fi just hanes. Ie, bob blwyddyn, maen nhw wedi arwyddo hwn a hwn. Ni'n mynd fo'n well lenni. Mae 5 mlynedd diwethaf ni wedi clywed yr un hyn nonsens yn y body sy'n dod mas o Rodney Pryd. Licsen i weld nhw mwy cystadleuol. Fi'n credu mae'n hanfodol bod ni'n cael 4 rhanbarth sy'n cystadlu. Ond y gwir amdani yw, dyw'r Dreigiau byth yn. Fel o'ch chi'n sôn, maen nhw'n cael 1 neu 2 buddigoliaeth mowr erbyn clybiau dros nhw'n giro. Maen nhw'n colli zebra gytre. Wel, tan maen nhw'n cael yr habit mae stan nhw o golli mas o'i system, fi ddim yn gweld pethau newid. A sy'n os da fi, taten os da fi, pwy sy'n hyfforddi, mae'r mentality yn y garfan ar hyn o bryd yw ni yw'r pedwerydd rhanbarth. Ni yw'r development region yma. Nonsens. Os ydyn nhw moyn parhau, mae rhaid wrth ddechrau cael buddigoliaethau ar y ca. Sy'n pwynt cael y ca gorau, facilities gorau, y coaching staff gorau. So na ni'n newid meddylfryd nhw ar y ca a dechrau ennill, mae'n pointless. I fi, mae blwyddyn nesaf yn masif i Dai Flanagan.
Fydd licio fe fel fforddwr, pan nath yna, o'n eitha excited am yna pwyntiad, o'n i'n meddwl, falle mae hwn yw'r ffit sy'n mynd i newid pethau y Dreigiau. Hyd yn hyn, ni ddim wedi gweld e. A i fi nawr, gyda'r arwyddo sydd wedi bod lenni, maen nhw'n rhedeg mas o'r sgusodion. Gewn nhw ddim carfan gwell, gewn nhw ddim coaching staff gwell. Mae rhaid i ddech newid lenni yn y farni. Neu... So, i fod yn deg i Flanagan, dath e mewn yn gyfnod lle oedd yn absolute shambles. A fi'n defnyddio Saesneg fel yna. Fi'n moyn gweud e fel yna. A dath e mewn, a fi'n credu bod fe wedi dangos... Mae fe wedi bod yn rwystredig trwy'r flwyddyn, yn amlwg. Fi wedi gweld e ambell i waith. A mae fe'n... Fi'n credu fe'n gwybod sut ma'n gallu wella. Be sy'n rhoi bach o ffydd i fi yw nid mond yr arwyddion newydd sydd wedi bod, ond mae fe wedi dal nôl ambell i chwaraewr eleni. Nid dal nhw nôl falle, ond mae fe heb taflu nhw mewn yn syth bin. Mae wedi cymryd ei amser dyn nhw, boes fel Ryan Woodman a Joe Westwood yn enwedig. A gweld, gyd i bach o gyfle fan hyn, gyd i drial hwn. Blwyddyn nesaf, fi'n credu bydd Woodman, mae fe'n dod bant o cwpan dan 20 Cymru, a wnawn ni sôn am hynny mewn bach, ond chwarae teg bod e'n nôl fel capten i tîm dan 20 Cymru yn hwrment y byd. Da fe, bydd e'n barod i danio, bydd Joe Westwood yn barod i danio. Fi'n methu aros tan bod Harry Ackerman yn nôl yn hollach, oherwydd pan bod fawr o dalent yw e, bod nhw boes fel yn neud yn Owen a Steph Hughes fyna fyd. Ond gewn ni weld beth sy'n digwydd dar mewnwyr fyd. Wrth gwrs, mae dyn nhw Dane Blackham, mae fe digon deg i weid, mae Dane angen gwella blwyddyn nesaf. A bydd yn brwydr rhwng fe, Rodri, a felly boes ifanc na sy'n dod trwyddo. Evan Lloyd, brawd Evan Lloyd, byw enw eto? Morgan Lloyd. Morgan Lloyd, diolch Iestyn. A Che Hope yn dod trwyddo fyna. Mae cwpl o boes yn y rheng flan. Maen nhw wedi arwyddo boes fel Harry Ford a Owen Conker o'r tîm dan 20 Cymru fyd. Felly maen nhw'n eisiau cryfhau fel yna. Fi'n teimlo bach yn fwy bositif yn beth i'r Dreigiau, ond o'n i hefyd yn teimlo'n fwy bositif amdano fo'n dechrau eleni. Felly, mae fe'n... Sa'n siŵr ar y foment. Fi'n poeni amdano, ond fi'n gobeithio iawn. Iestyn, be ti'n gweld o ran blwyddyn nesaf? Fi'n credu mae fe'n yr un peth dy scales mewn rhyw ffordd. Mae'n just rhaid i nhw aros mewn gemau. Ond os mae Dreigiau gallu troi neu ddoi fuddugoliaeth, ble maen nhw ddim di cwmpa mas yn y 12 munud ola, a felly aros mewn y gemau, a felly ennill un neu ddoi yn nhw. Wedyn mae pethau felly gallu dechrau newid. Ond, mae fe... Fi credu fi a Carwyn yn yr un sefyllfa, fi ddim yn siŵr, oherwydd mae llawer fan oedd ni'n meddwl, mae tîm ddal Dreigiau, mae fe edrych fel mae popeth bron na, a wedyn maen nhw'n cael un neu ddwy fuddugoliaeth, wedyn mae fe'n just cwmpa mas yn llwyr. So, gobeithio mae fe'n dechreuad dda, a wedyn maen nhw yn adeiladu arno fe. Wrth gwrs, mae rai gemau ble maen nhw ddim yn ennill. So, fi ddim yn ei dweud bod y Dreigiau mynd i bydd i Leinster blwyddyn nesaf, oherwydd mae fe just mynd i ddim ddigwydd, ond mae'n gallu ennill cwpl o gemau, yn y wedi gemau gatre. Dyna'r peth pwysig. Os maen nhw'n gallu troi Rodney Prid mynd i lle ble mae tîm oedd ddim moyn mynd. Wel, mae Gweilch ddim moyn mynd na, oherwydd dyna beth mae hanes yn dweud. Ond, os maen nhw'n gallu troi Rodney Prid i lle ble mae neb moyn mynd ple bynnag y blwyddyn, wedyn mae fe'n dechrau mynd yn mwy bositif. Tynnu lan y 4G a mynd nôl i'r mydbath lawr yn Rodney Parade fe. Un peth arall, gobeithio maen nhw'n gwella sgrym yr ail hanner. Sa'n mynd i pigo lan unigolion fyna, ond maen nhw angen stopo rhoi gicau cost bant yn yr ail hanner yn y sgrym. Anyway, sy'n mynd yn un lan. Sorry. So chi'n meddwl bod nhw'n gael tymor gwell? A ydw dal ni orffen y 15 fed? Fi'n credu bod nhw. Falle, oherwydd fi jyst eisiau gweld pob tîm falle mynd lan cymryd bach blwyddyn nesaf.
falle bydd y Dreigiau yn neud na. Fi gallu gweld fod yn mynd mwy agosa yn y canol, dy'r tîmoedd fel Sharks, Caerdydd, mynd mwy agosa at yr wyth ucha. Falle bydd Dreigiau yn gwella, falle aros yn yr un sefyllfa. Sa'n credu bydd y Lions bod dda blwyddyn nesaf. Fi'n credu bydd y Sharks yn well. Fi'n gweld all Dreigiau mynd yn o uwch ben Scarlett blwyddyn nesaf. Dyna, os ni'n mynd... Sa'n mon yn gweud eid yn y costi. Os ni'n mynd i weid un tîm allan o bin o uwch ben, bydd Bennett yn dal lan na. Sa'n meddwl lot o Gweilch, ond maen nhw'n ennill digon gytre. Yr un beth y Connacht. Y Connacht, y reswm mae Dreigiau, y reswm mae Scarlett, y reswm mae Caerdydd beth i'n mynd o ben Connacht. Oherwydd mae Connacht yn ennill, sawl gêm bydd nhw'n gytre, 11 efe, 11 gêm gytre, bydd nhw'n ennill rhyw 8 o nhw. A dyna'r broblem sydd ar rhanbarthau Cymru. Maen nhw ddim yn gallu... Stym y cystondeb gytre dyn nhw, neu'r tywydd gytre dyn nhw, i gystadlu dy hwnna. Falle bydd y Gweilch dy fe mewn rhyw flwyddyn a hanner, dibynnu lle maen nhw'n mynd. Ond mae hwnna yw sefyllfa yn fy marn i, bod nhw ddim yn gallu gystadlu dy'r cysondeb sydd â Connacht gytre. A Scarlett yw'r un, fi'n gallu gweld falle Lions, dibynnu ar ffordd mae hwnna'n mynd. Sorry Carwyn. Falle ddod ateb ddim yn un o ti disgwyl. Na, rheswm ni'n gweld, os fi ddim yn gweld yn gwella, fi'n gweld yn aros yn 15 bed, a yn anffodus, dim lot yn well. Fi'n gobeithio mae'n wrong, ond fi jyst yn credu, ni wedi clywed yr un hen spiel y flwyddyn nesaf yn well, a they're yet to prove me right, sort of thing. Sorry, I'm ddefnyddio Saesneg. Na, gewn ni weld. Fel nes i addo, ni'n symud ymlaen i dîm dag... Esgusodau fi. Newn ni symud ymlaen yn gyflym i dîm Danigen Cymru. Newyddion bod Ryan Woodman yn ôl fel capten i dîm Danigen Cymru. Falch i weld ar ôl iddo ddori bawd edo yn Ionawr. A hefyd brodyr Emmanuel. Mae hwnna'n swnio fel rhywbeth o'r Beibl, ond na, Steph Emmanuel a... Iowan Emmanuel efe yw'r llall? Yn ymuno a dîm Danigen Cymru. Mae hwnna'n... eitha dda, wedi o ran Steph sydd wedi bod yn chwarae fel captain i dîm ddeunaw Cymru yn ddiweddar. Ti wedi gweld y grŵp sydd yno? Pob lwc, boys. Baby Blacks a Ffrainc. Ffrainc wrth gwrs enillodd y tournament yn 2023, sef pencampwriaeth y byd Danigen. Zeland Newydd wedi ennill y tournament 6 gwaith, a mae dyn nhw Sbaen hefyd, ond mae rhaid cael y fuddigoliaeth yn erbyn Sbaen, a wedyn mae'r 2 gêm arall. Mae fe mor anodd nhw. Iestyn, ti'n gweld unrhyw gyfle? Mae Cymru Danigen wedi curo tîm Danigen Zeland Newydd o gymharu y tîm hun, ond mae fe'n mynd i fod yn challenge enfawr yn nhw. Wel, oedd yr un peth blwyddyn diwethaf, ni'n meddwl, oedd nhw wedi cael Ffrainc a Zeland Newydd yn yr un grŵp, a oedd nhw'n agos dros ben i curo'r Baby Blacks maen nhw'n dweud blwyddyn diwethaf. Of course, mae llawer o brofiad sydd ddim na. Nawr, credu o Dan Edwards i dechrau, credu ac o'n i dechrau hefyd. Ond fi'n credu mae'r mwyafrif dal na. Mae dy ti Ryan Woodman, mae dy ti rhywun fel Del Rw am y Mos dal na yn y reng ôl. Chryw fel na, Johnny Green dal na yn yr ail reng. So, mae'n mynd i fod un diddorol. Of course, mae'r grŵp na ddim yn nice o gwbl, ond mae werddon Georgia ar Eidal, of course, os chi wedi gweld y canlyniad Georgia o ddo. Fi ddim yn siŵr pa tîm Lloegr oedd ond mae fe dal yn fuddigoliaeth eitha swmpus. Ond mae'n mynd i fod yn eitha her, ond mae fe'n elfen o pob lwc, ond os maen nhw'n gallu dal tîm, fi credu mae mwy o cyfle dyn nhw bydd i Crysydion na Ffrainc, herwydd ni wedi gweld paciau Ffrainc dros y flynyddoedd, wedig ar y lefel na, maen nhw'n eitha fawr. So gobeithio maen nhw'n cael un fuddigoliaeth, os maen nhw'n gallu
2 ail, wedyn mae fe'n tournament eitha dda. Han ddweud y bach yna, gweud bod yn eitha fawr. Carwyn, pwy ti'n awyddus iawn i weld yn ystod y tymor? Boes fel, nath Iestyn Davies cael tymor dda iawn yn y chwe glad fel mewnwr o'n i'n meddwl. Mae Iestyn wedi sôn am y boes rhengol. Pwy sy'n sefyll mas i ti? Wel, yn amlwg, mae cael ac yma nôl yn... Woodman, sori, nôl yn ffit fel capten yn hiwd. Fi'n credu mae hwn yn mynd i fod... Gallai hwn fod y springboard o fe am weddill i'r yrfa. Os geith e tournament le bod yn sefyll mas, fi'n gweld y Dreigiau'n pig o fe, a bydd e'n rhyw... Dim ond eisiau cymharu chwaraewyr, ond falle bod gyrfa debyg i beth wedi'n Sam Warburton, neu bydd e'n cael ei fel fast traco mewn ffordd. Achos mae'r sgiliau i gyd na, mae'r gallu gyda fe fyny o'r top. Mae jyst angen ei gael rhyddid i chwarae mewn ffordd. Mae'n anodd gwybod dan ei gen, siwr beth ych yn mynd, achos ti'n edrych ar tîm fel Ffrainc, a mae gymaint o chwaraewyr nhw wedi cael profiad ar y lefel ucha. Mae'n amhosib mewn ffordd cymharu le mae'n chwaraewyr nhw gymaru gyda fi. A fi'n credu, mae'n wych cael y twrnament ma, fi'n credu mae'n ffantastig, ond mae'n gallu bod yn demoralising iawn hefyd. A fi'n credu beth sy'n bwysig i Gymru yw, dim anwybyddu gêm Ffrainc, achos mae'n gêm rhagladol, mae'n cwpan y byd, mae'n gêm gystadleuol. Ond cymharu ni yna, le ni gyda Zeland Newydd, le ni gyda Sbaen. I fi, os ni fod yn chwalu Sbaen, a os gen ni law trwm stormydd, mae gobeith erbyn Zeland Newydd. Ond y mantes da ni bod ni'n wario Zeland Newydd gyntaf, falle bod nhw'n cweud lan ei sbyd, a mewn ffordd, hwnna yw'r ffeinal i'r ddwy wlad yn dweud, pwy sy'n colli hwnna, mae gobeithio nhw gyrraedd rowndiau gynderfynol drosto yn y prif gystadleuaeth. Wedyn, fi sy'n gobeithio gewn ni ymgyrch dda a bod y chwaraewyr sy'n syrenu yn cael cyfleoedd gyda'r rhanbarthau tymor nesaf. Achos nhw yw'r dyfodol, a sy'n nhw'n chwarae'n dda i Gymru ar y lefel ma, pam ddim i daflu nhw mewn i'r URC. A wrth gwrs, mae'n rhyw gysylltiad â'r Beibl yn Grosawgar wedyn, y brodyr Emmanuel i deyrnasu wedyn ni. Yn union. Just un pwynt ar be oedd Carwyn fyna'n sôn am chwaraewyr sydd ddim wedi cael falle gymaint o cyfleon, ond fi'n edrych ar y pac na'n wedig, ar olwyr i fod yn dig, ond heblaw am y rengol, sy'n gweld llawer sydd wedi cael profiad. Johnny Green yn wared â Harlequin, Sam Scott, Brister. Mae 9 o'r garfan gyfan yn chwarae tu allan i Gymru, sydd yn pwynt eitha ddiddorol ar gyfer dyfodol Cymru. Fi'n cofio documentary nath yw'r rhaglen nath BBC tua flwyddyn yn ôl. Ond ti'n edrych ar y rheng flan, yr ail rheng na, heblaw am Harry Thomas dy Scarlett a dath mewn, a fi'n credu nath o wario fel 7 yn y diwedd oherwydd anafiadau. Dwi ddim llawer yn wedi cael cyfleon eu rhanbarthau. Be ti'n neud yn y rheng ôl Iestyn yw un o cwestiynau fi, oherwydd mae dy ti Delarua, Bedl, Morgan Morse, Owen Conker, Ryan Woodman. Wrth gwrs, Ryan Woodman bydd e'n dechrau, siŵr o fod fel 6, ei hoff safle fe. Os bydd ti'n disgwyl i'r 8, felly pwy yw'r 7? Fel lottery pick fi'n meddwl. Fi'n taflu nhw at y ti heddi, Iestyn, Fi'n eitha ples, mae'n un o'r pods ola'r tymor. Ole efo'r quizzes di stopio fe. Ie, mae'n o'n peth dda. Ond, wrth gwrs, ni wedi gweld Bedl yn chwarae'n really dda ar diwedd y 6 glad, ond mae Delarua wedi cael y profiad yna. Dim llawer o profiad, ond i gymaru ar rhywun fel Morse a Woodman, ond bach o profiad y Caerdydd. So fi credu, Delarua just, a falle un o Bedl neu Conker y faint. Ond gobeithio bydd Conker gallu cael tournament dda. Of gwrs mae'n mynd i fod anodd dy Morse yna fel yn y safle, ond os mae'n gallu cael tournament dda, felly bydd cwpl o gemau yn Dreigiau neu URC blwyddyn nesaf. A gobeithio mae fe gallu gwneud y cam lan yna. Y cwestiwn arall wrth gwrs yw yn y canolwyr, a wrth edrych ar y ffordd maen nhw wedi cael ei restru, mae'n edrych fel bydd Max Page yn y canol. Carwyn,
Bydde ti'n licio fe, siŵr o fod Louis Hennessy fydd un o'r canolwyr, byddwn ni'n disgwyl. Bydde ti'n licio weld lefel 12 Max Page, fe wedi wario yn erbyn yr Eidal, neu bydde well gen ti weld ar yr asgell? Ar hyn o bryd, fi'n credu bydde well fi weld ar yr asgell. Fi'n credu mae elfennau o'i gemau, felly ddim cweit lan i'r safon tôl i bod yn barod i ddechrau yn y Cris 12, achos a hefyd o fel lle hunanol iawn, fel esgellwr fi'n gweld y Scarlett yn ei ddefnyddio fe tymor nesaf. O'n i bai bod anafiadau, wrth gwrs mae'r Cris 12 na gyda Eddie James a Johnny Williams yn eitha diogel ar hyn o bryd, mwy na thebyg, redig felly gyda Tommy Lewis mas yn gymaint, os bydd Max Page yn mewn, mae'r asgell fydd e. Ond, os maen nhw'n meddwl yn y tymor hir, mae 12 yw e, wel, mae'n yma i dafio mewn i'r Cris nawr a Gweilch nhw fe yn ymdopi yn erbyn tîmoedd gorau'r byd, achos does dim prawf gwell na hynny. Ond i fi'n bersonol, tes ni'n dewis y tîm fel asgellwr, byddwn ni'n ei ddewis e yn y bencampwriaeth. Ie. Wel, gen i weld pwy sy'n dechrau o'r ddau Harry fel maswr. Wrth i sôn hwnna allan gafrchiadau i Harry Ford, Owen Conker, ynghyd a boes fel Owen James a Ollie Woodman, brawd Ryan am gytundebau newydd dar Academy yn Dreigiau, a Will Davies King a Daf Hughes yn cael cytundebau newydd dy Caerdydd. Unrhyw fi wedi anghofio amdano fyna? Fi ddim credu. Fi'n credu yna popeth o'n newyddion heddi. There we go, da iawn fi. Ni heb, byddwch chi'n synnu os chi'n wedi gwrando yn aml, bod ni heb cael drafodaeth ynglyn â beth ni'n mynd i wneud yn ystod y haf. Ni heb paratoi hynny. Falle ni'n mynd i wneud off pod yn hytrach na ar y pod nawr. Ond fel pob un o'r podlediad rap, fi'n credu gewn ni bach o seibian dros y haf. Bydd ni'n dod nôl yn gryf flwyddyn nesaf. Byddwch chi'n disgwyl i glywed llawer fwy am sef Rygbi Cymru. Fi'n gwybod fod Iestyn a fydd moyn dilyn hwnna yn ywedig y flwyddyn nesaf. Bydd Carwyn hefyd. Dim os mae fe moyn, mae'n mynd i cael ei fforsio i wneud be bynnag. Ond fi'n edrych ymlaen am flwyddyn newydd. Gewn ni weld, wel, hain o'n ni'n sy'n gywir. Bydd y Dreigiau yn well na'r Scarlett flwyddyn nesaf. A fydd Caerdydd yn llwyddo i gael 6 neu 7 fuddugoliaeth. Diolch yn fawr i wrando a i ni heddi a dros y flwyddyn gymffan. Diolch yn fawr i Iestyn a Carwyn hefyd am fod yn rhan o'r bodlediad yma. Dymuniadau dros y haf, os chi'n mynd ar rwyliau fel nes i wythnos diwetha, mwynhewch. A diolch yn fawr iawn a so long am y tro. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. Sports Social Podcast Network.